Spika wa mbunge nene Moses Wetang'ula nĩwakathĩĩe atongoi ma kyama kya ODM kwa kũkwata mbau silikalĩ ya ũũmwe kana broad based, aiweta kana ngwatanĩo ĩĩ nĩlũlũmĩĩlye ũũmwe wa nthĩ. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kauntinĩ ya Busia, Wetang'ula nĩwamũkathĩĩa mũtongoi wa ODM Oburu Oginga kwa kũvĩtya mbee ũũmwe wa nthĩ vate kũsisya mĩsingi ya kĩũteti. Kavindanĩ kau, nake President William Ruto aineena akomanĩte na amemba ma kyama kya UDA na ngwatanĩo ya broad based ala mekalaa nthĩ sya nza. Ũmbano ũla watwaiwe State House nĩwamakathĩĩa vanene nũndũ wa kũkĩlya kĩvevelo kya Kenya nthĩ isu sya nza. Aineenea kũya Budalangi, Wetang'ula nĩwakathĩĩa amemba ma kyama kya ODM nũndũ wa kũlea kuma nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad based, aiweta kana Raila amatiie ngwatanĩonĩ ĩĩ, aikathĩĩa ndongoi ya kyama kĩĩ Oburu Oginga kwa kwĩtĩkĩla kũthũkũma na silikalĩ. Watu wetu wa ODM na uongozi wenu, kwa sababu ndugu yetu Raila aliwaacha kwa broad based government, na nyinyi tunawaomba tutembee pamoja. Jana tumekuwa na mzee Oburu Odinga katika maombi ya nchi, aliongea vizuri sana. Atongoi ma Western, evo mũyumbe wa Budalangi Raphael Wanjala na mũyumbe wa Webuye ya umĩlonĩ wa sua Martin Wanyonyi nĩmamyenda mbaĩ ya Baluhya kũkwatana mbee wa ũsakũani wa 2027, maiweta kana ĩlembeta yĩĩ yĩna kula mbĩanĩu na ila itonya kũtuma President William Ruto asakũwa ya kelĩ. Wa Western Region, ya kwamba kura inayokuja lazima mtu yetu akuwe namba 2. Wabunge zaidi ya 40 na magavana karibu tano, tuliamua ya kwamba mwaka ujao sisi kama Western na kama Waluhya pia sisi tunasonga kutoka namba 3 mpaka namba 2. Pia sisi mwaka ujao tunatafuta kiti ya Deputy President of the Republic of Kenya. Kenya tuunganishe pamoja, tutengeneze Ford Kenya 2030. Namna hiyo mnaunga mkono pia sisi tutafute kiti namba 2. Mnasema ya kwamba mwaka ujao Mluhya akuwe namba 2 wa nchi ya Kenya, alafu akiwa namba 2 2027, 2032, huyo Mluhya anakuwa rais wa nchi ya Kenya. No kavindanĩ kau, vala nake President William Ruto wakathĩĩa vanene Akenya ala mekalaa nthĩ sya nza nũndũ wa kwĩthĩwa maseũvĩsye Kenya ĩsyĩtwa, kavindanĩ kala eĩkomenĩte na awakilishi ma Akenya ala mekalaa nthĩ sya nza kũũya vomanĩ ya President, aiweta ta matumĩte Kenya ĩmanyĩka na nzĩa nzeo. Let me commend you for putting your best foot forward in different parts of the world. You have kept our Kenyan flag flying very high, and that makes me really proud, you know. And these are not people who are Kenyans. These are different people from different parts of the world. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Titus Makau.